Buenas tardes con todos, mi nombre es Richie Farfán, estudiante de la Pontificia Universidad Católica del Ecuador. Pues el día de hoy nos encontramos realizando un video de la materia de cuidados de enfermería de la mujer embarazada y el recién nacido, a cargo de la docente Elena Guaña Bravo. Pues el día de hoy les vamos a presentar un video educativo acerca de las maniobras de Leopold, la medición de la altura del fondo uterino y la frecuencia cardíaca fetal. Bueno, como primero tenemos las maniobras de Leopold. Estas son maniobras que se realizan mediante la palpación en lo que es en el abdomen de las mujeres gestantes. Son en total 4 maniobras y todos estos se realizan con la finalidad de identificar la presentación del feto. Cabe recalcar que cada una de estas maniobras identifica un componente diferente. Bueno, en este caso tenemos una paciente embarazada de 3 meses. En este caso, la primera maniobra de Leopold, esta se la conoce como la situación. Aquí se va a determinar si el eje materno a través de la palpación en lo que es el fondo uterino, y como resultado nos va a dar si la presentación del feto se encuentra oblicuo, transversal o longitudinal. Bueno, esta palpación la vamos a realizar, vamos a identificar el fondo uterino mediante la palpación. Vamos a identificar dónde se encuentra la parte que termina del útero, y ahí nos vamos a dar cuenta mediante esta palpación. Cabe recalcar que no es tan profunda, es una palpación suave que no le causa dolor a la madre. Y ahí nos podremos dar cuenta si el bebé se encuentra oblicuo, transversal o longitudinal. La segunda maniobra, esta se la conoce como la posición. Como su nombre mismo lo dice, aquí nos vamos a identificar la posición, en este caso del dorso fetal. Esta se realiza mediante la palpación a altura de los laterales del abdomen. Mediante la palpación vamos a identificar si el dorso del feto se encuentra del lado izquierdo o derecho. Ya. Como tercer maniobra tenemos la presentación. Como su nombre mismo lo dice, aquí esta maniobra nos va a ayudar a identificar si el feto se encuentra podálico o cefálico. Cefálico viene a ser que la cabecita esté encajada en el pubis, o podálico que como su nombre mismo lo dice, que su nalguita esté en lo que es encajado en el pubis. Esta lo vamos en la zona de la palpación, vamos en la parte del inferior del estrecho del inferior del pubis, y podemos desde la parte de arriba del fondo uterino hacer un poco de presión hacia abajo, y con esta palpación nosotros vamos a identificar la presentación del feto. Ok, después de haber realizado esto se va anotando cada dato que vayamos recolectando. Y bueno, como cuarta maniobra tenemos el encajamiento. Como su nombre mismo lo dice, mediante la palpación vamos a identificar si el feto se encuentra encajado en la pelvis. Vamos a colocar nuestras manos y ayudarnos con una suave palpación en lo que son las alturas de las crestas ilíacas, y vamos a identificar si el feto se encuentra encajado en la pelvis. Ok. Como segundo procedimiento, maniobras, tenemos la medición de la altura del fondo uterino. Bueno, esta es una medición que se realiza, se puede decir, de rutina, para determinar el crecimiento o desarrollo del feto. Para realizar esta maniobra, nosotros mediante la palpación, vamos a identificar el fondo uterino. Mediante la palpación vamos a descubrir el fondo uterino que se encuentra en la palpación, y también con la palpación vamos a identificar la parte de la sínfisis del pubis, y con la ayuda de una cinta métrica pues vamos a realizar esta medición. Nosotros vamos a identificar el fondo uterino, y una vez teniéndolo identificado podemos hacer de esta manera, y vamos también a identificar lo que es la sínfisis del pubis.
Una vez teniendo estos datos, lo vamos a anotar y vamos a seguir con el próximo. Como tercer procedimiento o maniobra tenemos la ocultación de la frecuencia cardíaca fetal. Bueno, pues esta es una maniobra que se realiza con la finalidad de nosotros saber sobre la vitalidad del feto, y también se puede llegar a conocer el estado fetal. Bueno, en este caso cabe recalcar que en esta paciente de 3 meses, en pacientes de 20 semanas para abajo, nosotros tenemos como referencia la cicatriz umbilical hacia el pubis. Aquí no hay una referencia estimada, no hay una posición fija. Más bien nosotros vamos a tener que ir buscando dónde se encuentra la frecuencia cardíaca fetal. Bueno, con la ayuda de un estetoscopio, nosotros vamos a identificar la frecuencia cardíaca fetal. Una vez haber encontrado esto, con la ayuda de un reloj, nosotros vamos a ir midiendo los latidos por minutos. Después de haber obtenido estos datos, nosotros vamos a registrar esta frecuencia cardíaca fetal y la vamos a dar a conocer la vamos a registrar.